Però che ora sono, che fuori lo che passò? Perché Farro tiene il carro parco da l'abitazione? Io non lo ricordo, solo sei che amaneciò e che tenia un tatuaggio che dice, pissenlo. Però che confusione, credo che comete un errore e mespello strago su una pastiguita di color. Che sentimento, credo che teni un medicamento di so che teno che anduro. Danke, paquedo con noi, televidenti. Sacchete il segmento di Fashion Moda. Sacchindusca Gift & Boutique. Un'è a più, mi tengo felicità, Sra. Ina Julià, per ayer su cumpleaños. Terminando per me, mi sembra, mi bai e vero, mi teni un 411 tour e cosnano. Sacchindusca Gift & Boutique. Sacchindusca Gift & Boutique. Come sa, ave, ma bingo, un taspa lag, asiposo, loco, loco. Ando, è differente, un selecciò, un di emozione, è differente blusa, non con un thing di print, obtenibili aia, na Sacchindusca Gift & Boutique. Tiro un viso, arrivo nel styling di ave, ma dopo, non sono abo, alcuni dettagli. Sacchindusca Gift & Boutique. Sacchindusca Gift & Boutique. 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 Prendi flor, prendi, dice ho, è masi complica, mes, con la forma, un totalidad, masi bonita, mes, nanti un blusa, è nang, wow, mi tabisabo, fabulos, un prendi, un tig, mi tabisabo, ando, boutique, è differente, colodi, e print di, di animal, no? Diferente blusa, e poi, scogli, e poi, loco, so, buong tabira, ora, buong eskogli, ando, claro, nanti, è parte, sia, of, ca song, papur, complementa, lo, che, buong eskogli, come, e blusa. detali, è, ma, si, great, mes, mi tabisabo, ando, piano, di tas, a te, qui, mi di, no, e, sa, mi, ti, co, mostra, buo, televidente, e, sa, kita, e, tipo, di, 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 animal, tabi, bag, di, otro, forma, no? E, kita, e, leopard, so, co, ti, su, spots, nan, e, leopardo, ando, botanai, sa, e sa, kia, sa, ma, went out of the box, co, is, un, a, trecena, su, corra, pero, ten, a, su, marron, tam, se, bota, gustavo, print, na, mas, tradicionale, animal, ten, a, sumar, un, tam, de, bontas, ando, messa, sem permitas, e, mediti, tas, un, tablet, po, bi, in, che, this, ando, is, a, kita, look, completo, palo, kita, trata, sasinduska, gift, and, boutique, ya, bosa, con, nos, saca, nos, styling, tips, pavo, bosa, bosa, un, coloco, bo, ke, domina, den, bo, asesorio, nan, anto, nos, co, sun, corra, non, sabi, con, tas, corra, nos, sin, sapato, corra, des, asine, bosa, con, bota, si, bo, asesorio, nan, resalta, den, caso, di etas, ki, nos, skoje, etas, di, print, di, animal, den, su, forma, corra, per, manera, ma, bisabu, kini, na, e, colo, tradisional, di, print, marron, cu, su, print, di, animal, anto, e, blusa, nan, wow, bopo, asine, cortesia, shashinduska, gift, and, boutique, pues, te, dente, isakita, no, styling, di, awi, cortesia, di, shashinduska, gift, and, boutique, quarda, awi, nan, tabri, an, noe, bor, un, nan, tase, tres, nan, tabri, back, te, set, tor, mayang, kujos, ke, nan, tase, pero, jar, song, nan, ta, abri, dan, ki, a pobo, atensión, pa ese segmento, aki, permiti nos, pausa, comercial, cortico, oro, nos, regresa, nos, conversa, con, dos, invitado, nan, di, ahi, an, to, nan, vai, cuéntanos, di, celebrazion, di, setenta, aniversario, di, PNP, Partido, Nacional, di, Pueblo. Pero que clase rumba, pa, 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 la que yo cogí anoche, que, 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 no recuerdo lo que sucedió. Pero que clase rumba, pa, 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 la que yo cogí anoche, que, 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 no recuerdo lo que sucedió.